Иван Федосеев амырыын ыалдьыт. Хойуостаан оҕонньор сиэттэригэр былыргыны кэпсиирин сүрдээҕин сөбүлүүр. Оҕонньор иллэҥэ да эбэт. Пенсионер киһи быһыытынан талбытынан сылдьар, күһүн, саас балыктыыр, кыһын хабдьыга туһахтыыр. Дьиэ көрүүтэ диэн туох кэлиэй? Аны барыта электричество, бэлэм ититии. Сиэттэрэ эмдэй-сэмдэй улаатан эрэр уолаттар Валерий сэттискэ, Олег алтыска үөрэнэллэр. Кинилэр иллэҥ эрэ буоллаллар эһэлэрин үүйэ-хаайа тутан, хайаан да тугу эмэ кэпсэттэрэн тэйэллэр. «Эһээ, эн бултаатыҥ ини, бултаабатыҥ ини. Ол гынан баран саамай умнубат түбэлтэн туох баарай?» диэн Валерий эһэтиттэн ыйыппыта. Түбэлтэ кэмнээх буолуо дуо, туундара киһитин быһылаана элбэх. Чэ, онтон туохта эмэ кэпсээ эрэ. «Эһээ, чэ көрдөһөбүт» диэн Олег эмиэ көхнөм буолбута. Оҕонньор хамсатыар табаах ууруммута, атаҕын оллооннуу уурунан быар куустан хоноллон олорон, иҥсэлээхтик эҕирийэ-эҕирийэ табахтаабыта, тугу эрэ саныыра. Уолаттар өр күүппүттэрэ. Олег тулуйбатаҕа-тэһийбэтэҕэ: «Эһээ, эн тоҕо хойуостаан диэн ааттаммыккыный?» диэн таах олоруохтааҕар ыйыппыта. «Аралдьытыма» диэн Валерий буойсубута. Эһэлэрэ оҕонньор сүр улаханнык күлбүтэ итиэннэ кэпсээн барбыта: «Ити дуо? Ити киһи киэн туттар аата. Сэбиэскэй былаас буолуон аҕай иннинэ балык аанньа тахсымына, таһаҕас тиэйилиминэ, Усуйаана, Аллайыаха олохтоохторо сутаабыттара үһү. Ол саҕана хоргуйан эрэр дьону өрүһүйээри биир саха үөрэхтээҕэ кэлбит. Кини хоно сыттаҕына мин төрөөбүппүт. Дьонум ытык-мааны ыалдьыттарыттан «Бу оҕону ким диэн сүрэхтиибит?» диэн ыйыппыттар. Онуоха кини «Хойостоон буоллун, хойостоон» диэбит. Дьэ онон мин Хойустоон диэн буолан хаалбыппын. Ол аны санаатахха ити эһиги билигин үөрэтэр суруйааччыгыт Өксөкүлээх Өлөксөй эбит. Кэлин истибитим кини Уот Хойостоон диэн эмиэ ырыаһыт тастыҥ бырааттааҕа үһү. Ону ахтаахтаатаҕа буолуо, дойдутуттан сириттэн тэрэһийэн сылдьар киһи. Ити былырыын өлбүт Антипин Санников оҕонньору билэҕит дии? Антипин диэн ити кини аата. Киһи да күлэр, араспаанньа курдук. Төрөппүттэрэ эрэйдээхтэр бу дойдуну буулаан сылдьыбыт бөдөҥ эргиэмсик Антипин араспаанньатынан уолларын ааттаабыттар. Эмиэ кини курдук баай-тот киһи буоллун дии санаатахтара. Онон оҕустахха мин аатым аатаххам буоллаҕа. Хата хойостооммун туохха да биэриэ суохпун. Кырдьык үчүгэй аат, Валерий тэптэрэн биэрбитэ. Дьэ ол хойостоон туох-туох быһылааҥҥа түбэспитэй? Аатын курдук кини да куһаҕана суох киһи эбитэ буолуо ээ. Валерий ити тыллара оонньуулаах, тэбэнэттээх кэпсэтиигэ төрүкүттэн үөһэ тэстэр хойостоон оҕонньору сүрэҕин ортотунан киирбиттэрэ. Оҕолорбор биир амырыын ыалдьыкка түбэспиппин кэпсиим. Оҕонньор умуллан хаалбыт хамсатын сототугар топ-топ охсубута. «Ээ, бандьыыкка түбэстэҕин», Олег хап-сабар таайбыта. «Киһини быһа түһүмэ, доҕор. Бандьыыт эрэ атын эрэ. 40-тан тахса сыллааҕыта этэ. Оччолорго мин 14 саастаахпын. Оскуолаҕа үөрэнэр кэлиэ дуо? Бу хаһааччыйаттан үрбэччэ көстөөх доҕума тааһыгар кыстаан олоробут. Уйбара диэн эмээхсиннээх эрэ, оҕото-уруута суох оҕонньору кытта дьукаахтыыбыт. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэбит курдук, идэһэ табаларбытын өлөрөммүт күннээн сылдьабыт. Аны хаһан да аччыктыа суох курдук сананабыт. Сэтинньи ортото этэ. Хаар батыччы түспүтэ. Биир сарсыарда туруорбах балаҕаммыт дуомугар чэй иһэ олордубут. Ол саҕана үүтээн курдук дьиэбитин ураһа диэн ааттыырбыт. Эмискэ ыт үрдэ. Уйбара эмээхсинэ Өксүү ньаҕыһа сытыйаннар киһини да сүгүн чэйдэппэттэр, туох кэлбит үһүө дии-дии таһырдьа харбыаласта. Ыттаахтар кэлбиттэрэ буолуо, эрэнээр диэн Уйбара хаһыытаан хаалла. Эмээхсин ааны аһан иһэн төттөрү ойдо, таһырдьа ыт өлөр хаҥата иһилиннэ. Өксүү хараҕын муҥунан көрбүт «Үрүҥ баар, үрүҥ!» диэтэ. Оҕонньор биһикки ойон турдубут, үһүөйэхпит. Мин ийэлээх аҕам икки кыраларын илдьэ хоно-үтэ бултана барбыттар, онон суохтар этэ. Аны мин ааны эһэгэттим. Сүүнэ улахан кыыл ньохчолдьуйар. Көрдөххө мөдөөт курдугун иһин ылыннаҕына, сүр сылбырха кыыл быһыылааҕа. Кини аан аппайбытын көрө түстэ, ыстанан кэлэн аан сабыллыар бокуой биэрбэккэ муннун батары биэрдэ. Мин хаһытыы түһэн бараммын туора ойдум. Ол кэмҥэ Уйбара кыылын сүгэнэн хоҥорууга сырбатта. Улаханнык хотуппата, ол эрээри хаана аан модьоҕотугар бырдаҥалаата. Үрүҥ кыылбыт часкыйа түһээт төттөрү ыстанна. Онтон өрө тыыллан икки кэлин атаҕар турда да, үҥкүрүс күөлэһис гынаат дьиэбит үрдүгэр биирдэ баар буолла. Үөлэһинэн улахан күтүр өҥөйбөт дуо? Хата үөлэспитин үлтү кумалаабата. Уйбара үрүҥ кыылы үөттүрэҕинэн муннуга кэйиэлээтэ. Мин ааны тардан турарым, Өксүүбүт сарылыы-сарылыы холумтан таһыйа олорор. Тохтоло суох ол быыһыгар «Атын күтүр кэллэ, атын күтүр адаҕыйда» дии-дии бабыгырыыр. Үрүҥ кыылбыт ааны тардыалаат, Уйбара миэхэ көмөлөстө, сүгэтин быраҕан аҥаар илиитигэр биир харыстаах быһаҕын туппут, хайдах эрэ миигин кытта тоҕо силэйиэх курдук дьулаан, иэним кэдэлдьиэр. Үрүҥ кыыл тулуппата, быабытын мүччү ыһыгынныбыт. Аан тэлэллэ түстэ, дьиэҕэ устуок тыала сирилэччи кутулунна. Үрүҥ кыылбыт халҕаны хайа тардан ылан, мас кыска илдьэн тоҕута хайыта тыытта. Муҥар соҕотох саалаахпыт наартаҕа анньыллан турара. Ону ылар кыах кэлиэ дуо? Аан дьабадьытыгар биирдэспит сүгэлээх, биирдэспит быһахтаах турабыт. Сүрэхпит айахпытынан тахсыах курдук сүһүөхпүт титирэстэс. Үллэйэ сытыйбыт үрүҥ кыылбыт арҕаһын түүтүн адьырыппыт, бэрт суостаахтык хаамыталыыр, сотору-сотору хаанын ньиэлбэнэр. Онтон лаабыска баар эттэри тардыалаан көрдө да, кыайбата. Биир тириини субуйан ылан, илгиэлии-илгиэлии ытыра сырытта. Үрүҥ кыылтан уллуһуйбут улахан ыппыт табаларбытыгар сөрүөстүбүт быһыылаах. Арай табалар төттөрү-таары сүүрэн дүүдэҥэлэстилэр. Үрүҥ кыылбыт ону көрдөҕө буолуо, кэннин хайыһа-хайыһа табалар диэки хаамта. Мин харахпын быһа симээт наарта диэки ыстанным. Саабын харбаат субуйа тардан ыллым: «Уйбара, булдьабын аҕал, кытаат!» диэн хаһытыыбын. Оҕонньорум көхөҕө ыйанан турар батарантааһы эһэ охсон ылабын диэн мүччү туппута иһиллэн тиийэн күөскэ түстэ. Дьэ молуон, ону хостуу охсон саабар батары биэрэбин. Табалар үргэн мас саҕатын диэки сырсан хоноруһан эрэллэр. Били кыыл табалары эккирэтэн ойоҕоһунан буоларын кытта ытан саһайдым. Кыылым бэйэм диэки төттөрү ыстанна. Эмиэ ытабын. Дьиэни ааһа түһэн истэҕинэ үһүстээн ытан кууһуннардым. Кыылым үрүҥ хааһаҕы ыла-ыла өрүтэ бырааттаабыт курдук ойуолаан иһэн хаары бурҕас гыннарын күдээриттэ, сирэйинэн умса хоруйда. Суон баҕана курдук модьу-таҕа эрчимнээх атахтарынан титир-татыр тэбиммэхтээтэ уонна тыылы тэбинэн кэбистэ. Балачча тугу гыныахпытын булбакка кэтэһэн олордубут. Онтон ураҕас ылан, саабытын бэлэм туттан, аргыый кыылбыт диэки үөмтүбүт. Оо дьэ, онно арай кыылбыт ойон турбут буоллун? Оччоҕо хайдах буолуохпутун ким да билбэт. Сэрэнэн ураҕаһынан анньыалаан көрдүбүт, лис курдук, кыһаммат. Өлбүт диэн быһаардыбыт. Кыылбыт өлөрүгэр тылын былас таһаарбыт, тиистэрин ардьаппыт, синньигэс уһун моойдоох, кэлин өттө ордук хамыы диэкитэ кэтит, ласпаҕар. Баппаҕайдарыгар баҕыырдаах модьу-таҕа тыҥырахтардаах, онтуктарын кумуччу туттубут. Хараҕа хара кырдьыылаах, мунна хара хаппыйаан курдук сыгынньах, саһарымтыйан көстөр кылааннаах көп түүлээх. Улуу дьаалы чиккэччи тэбинэн сытарын көрдөххө, дьэ туоллан түһэн кыыл да кыыл. Икки аҥаар миэтэрэттэн ордук усталаах быһыылааҕа. Уйбарам куттала тахсыыта аны титирэстии-титирэстии ытаан барда. Оҕом хойостоон, эн баар буолаҥҥын, оҕом хойостоон, эн эр сүрэхтээх буолаҥҥын дии-дии ытыыр илиибин мускуйар. Уйбара, чэ туруохпут дуо, били быһаххын аҕал, сүлүөххэ. Киэр гын, байхал улуу күтүрүн, миэхэ эрэ чугаһатыма. Үрүҥ эһэлэрэ буоллаҕа, киһи сиир дииллэрэ. Сиэтин сиэбэтин кэбиис, кэбис. Дьиэбит аанын онон-манан барымчалаатыбыт, тиэргэн тахсан көрбүппүт хайыы-үйэ икки ыппыты хайыта тыытан кэбиспит эбит. Аһыйбыппыт иһин хайыахпытый? Бэйэбит тыыннаах ордубуппутугар үөрүү. Уот оттон, күөс өрүнэн аһаан көрдүбүт да, айахпытыгар ас барбат. Хайдах эрэ сүрэхпит өлөхсүйэргэ дылы. Өксүө эмээхсин адьас суорҕан тэллэх киһитэ буолла. Уйбара биһикки били күтүр бу кэлиэ, ити кэлиэ диэх курдук адьас ходьоҥолоһо олоробут. Өлүү түбэлтэлээх диэбиккэ дылы ордубут соҕотох ыппыт үрэн ньаҕыйда. Уйбара биһикки саас эп үрдүгэр түстүбүт. Өксүүбүт эмиэ сарылаан өй-мэйдээҕи тулуппата. Болҕойон көрбүппүт, табалаах, саалаах дьоннор кэлбиттэр. Уолуйаммыт дьоммутун дэҥнии сыспыппыт. Эр бэртэрэ Хабырыыс, Мэхээс, Нотой Ньукулай, Өлөксөөс ити амырыын кыылы ир суолун ирдээн, тор суолун тордоон иһэллэр эбит. Көрөн баран халыннылар. Ол кэннэ биһиги хайдах ити айылаах кыылы кытта киирсибиппитин бэркиһээтилэр. Кинилэр төрдүөн эдэр дьоннор этилэр. Көрүөх бэтэрээ өттүнэ сүлэн, астаан-үөллээн тэлэкэлээтилэр. «Сүҥкэннээх булчут буол, арчылыыбыт» дии-дии миэхэ үрүҥ кыыл көхсүн хаанын иһэттилэр. Аал уоттарын эһэ сыатынан айах туттулар. Хойостоон, бааттаах уол оҕо эбиккин, байҕал саамай адьырҕатын, үрүҥ эһэни бултаабыккын дии-дии дьонум миигин хайгыыллар. Кини туохтан уйуһуран, туох кыһалҕатыгар ылларан, бачча ыраахха 50 көс сиргэ кэлбитэ буолуой диэн дьоннорум ол быыһыгар муодаркыыллар. Киһи истибэтэх, үөйбэтэх-ахтыбатах баҕайыта. Дьоннорбор үрүҥ эһэм биирдии миэстэтин өлүүлээтим, бэйэм тириитин ыллым. Бэт өргө диэри тэллэх гынан абыраммытым. Сылааһа сүр этэ. Уйбара тугуттан да ылбатаҕа, кыккыраччы аккаастаммыта. Этэ да диэн бүттэтэ суох, аҥаардас сыа этэ. Дьэ ити курдук, биирдэ амырыын ыалдьыттанан турабын. Истэр былаһын тухары үрүҥ эһэ туундараҕа тахсыбыта суоҕа. Арай аҕыйах сыллааҕыта икки үрүҥ эһэ Орто Халымаҕа мэнээктээннэр айдаан бөҕөнү тардыбыттара, хаһыат сирэйин бараабыттара. Эһэ итинник мэнээктээһинин үөрэхтээхтэр туох диэн быһааран эрэллэрэ буолла? Дьэ суоһар суол эбит, диэбитэ Валерий кэпсээнин түмүктүүрдүү. Арай хоргус киһи буол, бүттэҕин ол, диэн Олег эһэтин хорсун быһыытынан чахчы киэн туттубута. Бүтүмнэ, диэбитэ хойостоон, хап-сабар уонна дьонноро үлэттэн кэлэллэрин көрсө, киэһээҥҥи күөстэрин өрөөрү букунайбытынан барбыта. Сиэннэрэ киниэхэ көмө, илии-атах буолбуттара. Туохха барытыгар, кыра да, улахан да суолга биир сүбэнэн-аманан көмөлөсүһэн сылдьар үчүгэй.